हेलो दोस्तों, वेलकम टू बैक टू माय चैनल। मेरा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा और मेरा चैनल पे जो नया है तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और ज़्यादा शेयर करना। वीडियो को देख के अच्छा लगा तो हम लोग का साथ का सरिया बन के तैयार हो चुका है, लेकिन फाइनली अभी डालाई देने वाला है। देखते रहेगा, अभी डालाई देना है। शुरू से लेकर अंत तक देखते रहेगा, हम लोग का साथ बने। हाय गाइस, नाइटों दे सिनी वीडियो ini sa dalai rilai tongo eko dalai bulai tongo naitong ni paya sak jara sini video no bulan simi pai thak jara sungbai krungui tong ni iko nai dei dalai bulai tongo nongmang khana singno support khai dei sini video no nai chaja khangai like khai dei, comment khai dei, share khai dei iko yang nugui mang khana asok jak iko ini mung tamo sagare ha tok saya ini mung sade tok saya Taki Kumar mo parani na tok saya nih tok saya parani borok phungko banai gidi sisini tok saya parani borok ni sawo tam sasa nangaba bukugo amo kita pan bahar chai niman sih gan ke charia pai thang ata char de tam anu khogo chasa are olpo সময় dire tan no ekdom leng laijak nai di Hatsa ka dalai bulai tongo busuk lengi tong ha busuk ma sene di kan bahar sakabo abo kai kanto ni basa bai sawo kanto basa bai sawo beko sat dalai ki yang tolabo yang tola dalai ri tongo kanto basa bai sawo ke kok bujia da beko sini naman kanor mai nai di kaham kan naisik di hello guys singno sapur khai di sini video nai chaja khai aro kabang khai share khai di like khai di jara channel katal nai rok subscribe khai di singno sapur khai di singno suba di sungbo nongni hamjang mabai kya masati kuju gudui thangmano kai di mano sungno kya khakam jabai di maya doya nangkhaiba takurok bukurok kya suba jadi subscribe bo maya ko jiru khoje kya suba jadi khulumya mong sake nongno khaido khayo kya suba jabai di do bongsarok gustirok tini khai sing sat dalai rolayo sini sat dalai roga tini khai pailekha asok din nangkha rol khalaimani tini khai last dalai rolayo singno sapur khai di aro nongni bai video gam tonai sung nongno phungnan bagai singbai krungui tong di sob somoy sini video nai di leng lai jak to